يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها. Марша вогӀийла хьан, Хьасан-Хьажа, Дела марша вогӀийла. Хила вай передачехь тахана дакъалацарна, тӀаккха вайна ма-хаъара вай бусалба динна иза дуккха а хила йолуш йолу Ӏамал-Ӏибадаташах лаьтташ ю, царна юккъехь уггар езачарех ерш а ю, вай хӀокху бусалба динан чӀагӀонаш хила лаьтташ. Царех цхьаъ вай Рамадан баттахь марха кхабар ду-кх вайна ма-хаъара. Иза еза, хаза а хила йолуш йолу Ӏамал а ю иза. ТӀаккха цунна царна дуккха а пайданаш а бу. Цундела тахана и мархи бутт тӀекхаьчча ала мегар долуш лаьтташ а бу. ТӀаккха тахана цундела иза хьахо а лиънера вайна. И мархи бутт хаза беркате хила болуш болу, иза вайна кхаба, цу мархи баттахь марханаш кхаба вайна тӀедиллара далил хӀун ду ала, цу тӀера хьо волуш хилча дика хетара вайна, иштта цунна хьикмат, цунна пайда хӀун бу и марханаш кхабари, и марханаша вай уммател хьалха хила болчу бусалбачу нахана тӀедиллина а хиллий. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Делера салам-маршалла хуьлда, Мухьаммад, шуна. ТӀаккха вайна Дала мукъалахь, вай ницкъ ма-кхоччуре бусалба нахана цунах дерг довзийта хьовсур ду-кх вай. Вайна Дала деллачу Ӏилманца, вайн говзаллица Дала мукъалахь. ХӀинца ахь дина долчу хаттаро мархи бетта тӀедиллар, цунах болуш болу бух хӀун бу техьа, цунах болуш болу пайда хӀун бу техьа. Вай хьалха дӀадаханчу умматашна, вай умматашна цаьрца хиллий техьа марха бохуш долчу хӀуманна. ТӀаккха Дела Къуръан чохь аят ду, Дала дайтина кху хӀума чулоцуш. И аят: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Оцу аятехь Дала бусалба нахе кхайкхам бан, Дала Къуръан чохь кхайкхам бечу хенахь, хӀай нах али а бан, хӀай бану Исраилаш али а бан, хӀай бусалба нах али а бан. ТӀаккха кхузахь бина болуш болу кхайкхам: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина хила болуш болу нах аьлла, бусалба нахе беш кхайкхам бу аса. Бусалба нахе и кхайкхам бечу хенахь, и цхьана хенахь бан а бина, дӀабаьлла а бац и кхайкхам. И кхайкхам Дала даимана лаьтташ кхайкхам бу аса, къематде даллалц бусалба нах ладогӀа дезаш кхайкхам бу аса, тахана вайга хӀинца хьабича санна. ТӀаккха бусалба наха оцу Дала тхоьга хӀун боху техьа аьлла ладогӀа деза-кх: يا أيها الذين آمنوا, хӀай бусалба нах, шех тешаш болу нах, эхартах тешаш болу нах аьлчи, Дала вайга боху хӀун ду техьа аьлла. ТӀаккха оцу аятехьа, тӀаккха: كتب عليكم الصيام, Дала боху, хӀай бусалба нах, марха кхабар парз дина тӀедиллина шуна. كما كتب على الذين من قبلكم, шул хьалха дӀадаханчу умматашна и тӀе ма диллира, لعلكم تتقون, шу Делах кхераш хилийтар дуьхьа аьлла. ТӀаккха оцу аятехь хаьа вайна كتب бохург فرض маьӀнехь ду, Дала парз дина шуна марха кхабар аьлла. Цигахь лууш дерг Рамадан бетта ду, марха ду цо лууш дерг, цул тӀаьхьа догӀуш долчу аятехь цо билгалдаккха: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن аьлла, иштта аятехь чекхдаллалца, и Рамадан бутт бу хьуна шуна кхаба тӀебиллинарг аьлла. Оцу аятехь вайна цхьа кхин хӀума хаийта, Дала вайна тӀедиллинийла хаийтинчул тӀаьхьа, хьалха дӀадаханчу умматашна и марха кхабар тӀедиллина хиллийла. كما كتب على الذين من قبلكم, шул хьалха дӀабаханчарна тӀе ма диллира аьлла. Цул тӀаьхьа и аят дерзош Дала цунах вайна болуш болу пайда, вайна цунах хила дезаш долу хӀума хаийта вайна, لعلكم تتقون, шу Делах кхераш хилийтар дуьхьа аьлла. ТӀаккха цунах лаьцна жимма дахдина а дера ас цунна لعلكم تتقون бохуш долчунах. Ӏелам наха хӀун боху аьлчи, Дала яра хьакхоьллина долуш долу адам сиххахи, дилхахи ду яра. Вай дегӀ ду, цу чохь долуш долу са а ду. Цу хенахь бен адам дац яра. ТӀаккха Дала дуьнен чу адам кийрахь са кхоллале хьалха цунах адам ца аьлла. И са кхоьллинчул тӀаьхьа цхьанне чов йина хилийла иза. ТӀаккха лазийна хилийла, доьзалхо кийрахь волуш вийна хилийла иза, дийна долуш долу адам дийча ма-дарра, шен ахкамаш ду цунах хӀотталуш. И са цу чохь долучу хенахь. ТӀаккха цундела дуьнен чу даьлчи, и адам дӀа мелле са чохь долуш ду, и дӀакъаьстинчу хенахь, сиха дӀакъаьстичи, хьенех аьлла цӀе ца яккха вай цунна, цунна кхин цӀе яккха вай, са дӀакъаьстинчу хенахь. ТӀаккха и са мичара хьадаьлла ду, сигалара охьадеана ду, адам дегӀ латтах хьакхоьллина ду. И латтах хьакхоьллина долу адам дуьненах ду. И дуьне адамийн кхо мастагӀа ву аьлла ду-кх: шайтӀий, дуьней, хьан дегӀий. ТӀаккха и дегӀ латтана хьакхоьллина хилчи, дуьней, дегӀий цхьаъ ду. Цунах терра ша дуьненан хьакхавелла хилар терра оцу дегӀан даиманна а оха дуьненан хӀуманаш деза баха. Харцхьара дерг деза, къа долуш долу хӀума а деза, дегӀан марзо хьалхаяккхар а деза, массо а вон хӀума хьехаш ду яра дегӀ. Сина ша сигалара охьадеана, сийлахь йолчу меттера охьадеана хилар терра, цунна дика хӀума деза баха оцу дегӀера. ТӀаккха цо оцу дегӀе даиманна къовсам бу баха лаьтташ, хӀай дегӀ. Кхана догӀучу къематдийнахь хьо декъала хилахь, хьоьца ялсамани чу да а деза шен. Хьо дакъазадалахь, хьоьца жоьжахати чу даха а деза-кх шен. Дика Ӏамал ехьа, Ӏаса ма хилахь, вон дерг ма леладехьа бохуш, даиманна оцу дегӀе къамел до баха оцу сина, цо беш хьехам. Оцу дегӀо цо бохург ца до баха. ДегӀо шена дезарг бен ца харжа баха. ТӀаккха Ӏеламнаха баха, оцу дегӀо, оцу сино бохург хӀун дар дара техьа, хӀун хир дара техьа цо бохург дан аьлча, и дегӀ меца лело деза, меца лелочу хенахь оцу сино бохург дар ду цо аьлла. Оцу меттехь вайна хьан гуш далла-кх хьикмат, Дала аьлла долуш долу: «لعلكم تتقون», оцу Делах кхераш шу хилийтар дуьхьа тӀедиллина шуна аьлла. Вайна пайданна тӀедиллина ду иза. ЦӀа делахь, дегӀ меца долчу хенахь, къечу нехан хьал девза баха бусалба сагана. Тахана со-м суьйранна яа йиш йолуш вара. Суьйранна даа а доцучунна, цӀа а даа а доцучунна, гӀийлочун хьал муха ду техьа, цунна ойла дика ян баха цо. ТӀаккха къечу нахах, мискачу нахах къинхетам хила цунна, царна напха дала шен аьтту бан, шен ницкъ кхоччу ара иза аьтту бала цунна аьлла. Делах кхерар хила цунна, вай Ӏеламнаха ма-эллара, оцу сино бохург мича хенахь дар ду дегӀо, дегӀ меца долчу хенахь хир ду аьлла. ДегӀ дуьзначу хенахь дегӀ бала бу. ТӀаккха Ӏайшата дийцина, радияллаху Ӏанха, Дела реза хуьлда цунна, Делан элчано, Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа хилла долчу хӀуманах лаьцна дийцина цо: «أول بلاء نزل على هذه الأمة بعد وفاة نبيها الشبع», аьлла Ӏайшата. Дуьххьара уггар боккха бала окху умматана Делан элча дӀавалар бара, и Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа бена болуш болу бала нах бузар дара аьлла, окху уммат дузар дара аьлла. «فإن القوم إذا شبعوا», аьлла цо, нах буьзначу хенахь, «سمنت أبدانهم», церан дегӀанаш дерста хьуна, «وقست قلوبهم», церан дегнаш дакъала хьуна, «وجمحت شهواتهم», церан дегӀан марзонаш алсам йолу хьуна, карзах йолу хьуна аьлла. Вай хӀинца ма дийцира, дерриг вон хӀума хьуна марздеш я дегӀ хиллачу хенахь, окху дегӀе вон хӀума ца дайташ долу хӀума хӀун ду? Хьан дог ду ойлаш долуш долу. Хьан чохь долуш долу сино бохург дерг цунна ца хеза, хьан дог ду ойлаш. Дог, оцу хьадисехь баха Ӏайшата аьллача, дегнаш дакъала хьуна адамаш дуьзначу хенахь, дегӀанаш дерста хьуна аьлла. Аса даге гӀоло, дог кӀеда долчу хенахь, вон хӀума цунна халуш ду, цо дукха хӀума де, дегӀ духа детташ ду, яра хӀума вон хӀума ду, мега дац, яра хӀума Дала эгӀазвеш хӀума ду, мега дац, яра хӀума дика хӀума дац, нахана нехан бехк тӀебохуш хӀума ду, эхь ду бохуш, оцу даго хаьтташ ду, оцу дегӀан духа дохуш ду яра. ТӀаккха иштта доллушехь, я дегӀ вай сацалуш доцучу хенахь, ткъа хӀун хир ду аьлла хета вайна? ДегӀамаш даста а дестача, дог дакъаделла дӀа а даьлча. ХӀинца цхьа хӀуманна кӀеда хӀума ахь хала-кх хьуна. Хьан дегӀан хало кӀеда хилча. ЧӀогӀа йолчу хӀуманна дӀо тӀулгах ахь пӀелг Ӏеттал тӀулгана ца хало аса. Аса тайпана а дог дакъаделлачу хенахь, эхь дерг, Делах кхерар дерг оцу дагна халуш дац боху. ТӀаккха халуш ца хилча, оцу дегӀе цо бохуш дац, кхера хӀума ма де бохуш. ТӀаккха Ӏайшата аьлла долчу оцу хӀуманна дегӀан марзонаш алсам а йоьлча, дегӀ дарста а дестича, а дог дакъа а делча, цаьрга вон хӀума ма де олуш, хӀун хилча доху дегӀан? ТӀаккха уггар пайдехь дерг вайна хӀун ду, и дегӀ меца лелор ду-кх даиманна вай ницкъ кхачахь. А мархи баттахь ахь нийсса 30 де ду вайна. Оцу 30 дийнахь вай лоьраш де бахча, вай дарба дечу хенахь, баттана хилла, кхаа кӀиран хилла цхьа курс хилла-кх вайн леченеш. Оцу хӀуманна чекх ма-деллина хьан дегӀ дӀадола а долуш, хьан дегӀ талуш. Аса тайпана Дала 30 де хӀоттийна вайна, оцу 30 ден чохь, хӀинца вай тӀаьхьо хьахор ду аса оха, мархи баттахь, марха долчу хенахь вайна суннат долуш долу хӀума, вай лардар, вайна деза долу хӀуманаш вай дийцучу хенахь, вайн дукха хӀуманаш ду цигахь вай, оха дегӀан Ӏадат доха а дина, Делан Ӏадат хьаэца дезаш. ДегӀан Ӏадат хӀун ду? Мичча хенахь дӀавижар ду, ахь наб яр ду, хьайна ма-лов хьо лелар дукха хӀума ду. Тала мархи бутт хьабечи, яра мархи бутт, Къуръан бутт хилар терра, Къуръан дешар, дика Ӏамал яр адам алсам дала цигахь. Вайна хаа, хийла оха мархи баттахь сигарка вуш вала, а йиташ верг хила, маларх кхеташ вала, а малар диташ верг хила, кхидӀа долуш волу хӀума диташ верг хила, оха мархи баттахь ша лардан бохуш. 30 дене лардеш а дӀавахчи, дегӀ дӀадоллал ха ю аса, сигарка вуш вацахь, а дегӀ сигарка йитайта, оцу дегӀе малар дитайта. Цхьаволчун хьехам а хили, дика хьуна пайдехь хӀума ду аса хьо Ӏамош. Оцу баттана юкъа хьуна Ӏеман долу хӀума ца ца деш, кхин а дӀахьош верг хила, цхьаверг цӀе кхин Дала шен ийман ца делларг, чӀагӀ ца динарг цӀе кхин тӀеверзуш хила. Оцу меттигахь вайна хьан гуш далахь оцу Ӏайшата дийцина долуш долу. Вай элча дӀаваьллачул тӀаьхьа уггар боккхагӀа болуш болу бала адам дузар дара, адам дуьзинчул тӀаьхьа церан дегӀмаш дерста, дегнаш дакъало, дегӀан марзонаш алсам йолу аьлла. Цунах бу-кх вайна мархи баттахь вай дегӀмаш вай меца делочу хенахь, Делах кхерар Ӏамадо вайна, мискачу наха къинхетар Ӏамадо-кх вайна. Оцу пайдан ду-кх вайна марха вайна довзийтинарг. Мегар ду, хьуна Дела реза хила, Хьасан-Хьаьжа, ойла еш волчунна дуккха а пайдехь хӀума дийци ахь, иза, цу мархи баттахь, оцу марха кхабарах хьаболуш болу пайда чӀогӀа хаза дика хьахий ахь. Вай Ӏеламчу наха хьа ма дарий вайна хӀокху бӀешерашкахь. Дела реза хила, тӀаккха вайна ма хаъара, хӀара дин даздина дац, дайдеш, массо а хӀуманна тӀехь аьтто беш, амма и Ӏамалш, Ӏибадаташ уьш вайна пайдехь йолуш. ТӀаккха ахь хӀинца вайна ма хаийтара, иштта хьадогӀуш ду. Цундела и мархи бутт кхабар хьенан тӀехь ду, массаьрна а тӀехь ду иза аьлла, цунах лаьцна эр дара. Дика хаттар ду. Мархи бутт кхабар, марханаш кхабар ницкъ кхочуш волчунна тӀехь ду, 15-ра ваьллачунна тӀехь ду, стаг велахь, зуда елахь. Ницкъ кхачар бохуш дерг хӀун ду, маца мархано хьо кӀела а ца виташ, хьо гӀел а ца веш, хьо валар чу а ца хьовзош, хьоьга кхаба а луш, хьо велахь, я лазар доцуш, масалан, цхьа лазар хилча, я къавелла, дукха къавелла, дукха гӀора дӀадаьллачул тӀаьхьа мацалла ди ца хила. Иштта 15-ра ваьллачунна зуда елахь, стаг велахь, и кхабалучунна тӀехь ду-кх иза. Массо бусалба стагана. Мегар ду, Дела реза хила. ТӀаккха муьлххачу Ӏамалшкахь вайна ма хаъара, шайн ца дича ца долчу цунна царна бехкамаш а хуьлу, цунна кхочуш ца йича ца йолуш, цунна дакъош а хуьлу, цундела тӀаккха хӀокху мархи баттахь, оцу марханаш кхабарца йоьзна йолуш арканаш а, цунна царна болуш болу бехкамаш а муха бу вай динехь? Оцу мархи арканаш хьалхара дерг ният дар ду. ТӀаккха оцу нията муха дан деза аьлча, оцу нията шен беркамаш бу. Хьалхара дерг, ахь ният дечу хенахь, айхьа кхобуш йолу марха билгалдаккха деза. Ас ният ди кхана Рамадан беттан марха кхаба аьлла. Ахь Рамадан бетта аьлла, ахь билгал ца даккхахь, Ӏелам наха вайна ца магадо, вай мацбехь болчу Ӏелам наха и Рамадан бетта аьлла билгалдаккха деза хьан. Цхьаъ. ШолгӀа, цуьнан беркам нияте хӀун бу аьлча, цуьнга буьйса яккхийтар ду. Са хилале хьалха ният дина хилар ду. КхоалгӀа дерг хӀун ду, и ният массо а буьйсина ахьа дух-дух такрар деш, карладаккхар ду, хӀора буьйсина кхана лоруш ден аьлла. Кхо беркам бу-кх цунна, ниятан вайна мага. Хьалхара рукн иза ю, ният дар, цунна беркамаш кхо беркам бу, цо марха билгалдаккхарий, буьйсина ният дарий, и хӀора буьйсина дарий. ТӀаккха шолгӀа долуш дерг марха дохош долчу хӀуманна хьайн дегӀ сацор ду. Иза хӀун ду, даар ду, малар ду. Цхьа вай дегӀа, вай чекхйолуш, цхьа Ӏуьрг долуш межаш ю-кх вай, бат ю вай, мергол ду вай, лергол ду вай, бӀаьргол ду вай, бехке меттигаш ю вай. Аса открытый манфаз мафтухь алах цунах, хьан чекхйолуш йолчу меттиге гӀола, хьан цхьа хӀума чоьхьа ца ялар ду. Лерге гӀола хилийла, багола хилийла, бӀаьрге гӀола хилийла, мерора хилийла, цхьа дегӀ долуш йолу хӀума, ахь пӀелгана хьуна хаалуш йолуш йолу хӀума, хьан дегӀах чоьхьа ца ялар ду. Иза аларо вайна хӀун дӀадала? Вайна цхьа лазар хилла, кхечу хӀуманна вай дегӀах вай маха тоьхчи, иза манфаз мафтухь яц, хӀунда аьлча цигахь вай бӀаьрг бац, я бат яц, я лерг дац, Ӏуьрг долуш меттиг яц иза. Хьайн лазарна ахь тухуш болчу оцу хӀуманах манфаз мафтухь, Дала кхоьллина йолуш йолу цхьа чекхйолуш хӀума цигахь доцу дела, маха тоьхча вай марха духур дац аьлла. ТӀаккха оцу манфаз мафтухьа гӀола вайна чоьхьа даьлла муьлххачу хӀуманна вай марха дохош ду вай. Вайна лааман, вайна хаа ховш иза дича. А вицвелла ахь еанехь, вицвелла ахь мел ехь а, ахь а мел дукха яахь а, мел дукха ахь лелаяхь, я ахь малахь а, хьо марха дохош дац вайна. Иза тӀера даьккхина ду вайна. Коьрта ши рукн ю-кх вайна. Марха дохош долчу хӀуманна хьайн дегӀ сацадарий, ният дарий оцу мархина. Олуш хезна-кх вайна, иштта цхьайолу капельницаш хӀоттийча а духу иза. Вай мазхӀабехь иштта муха ду иза, динехь духий? Цхьа питательный яцахь, хьуна цхьа гӀора хьадалош, а хӀуманна хӀоттош йоцуш хьан лазарна елахь, тӀаккха мага Ӏеламна капельница хӀоттае, маха тоха магадо. Хьуна цунах тӀаккха кхача хуьлуш иштаниг елахь, тӀаккха ца магийта. ТӀаккха ца магадо хьуна. Мегар ду. ТӀаккха глюкоза хилийла цхьа хьуна цхьа кхача баш йолу ца хилча. И ният муха дича цунна шен ният даре кеп муха бакъахь хир ю вай динехь? Ас ният дира Рамадан беттан фарз марха кхана Далла кхаба аьлла. Иштта хир ду де. Я дукха цунна дуьззина ду шен ният. Масала, ният вай элар-кх, буьйса ялийта еза цунна цӀе, мел дакъа даьлла, боху ду-кх цунна лууш дерг. Цундела тӀаккха Ӏуьйра ламазе вела и, масала, Ӏуьйра ламаз хан дӀахӀоьттий, шен вицвела цунна. Дага царна дан дезаш дуй и ният, вуьшта багахула дӀаалар суннат а долуш, иштта дуй цигахь? Ду, тӀаккха дагахь хилар парз ду, багахула хьаалар суннат ду, хьайна хазош. Масала, дага а ца деана-кх цунна шен кханенна и ният дар, дага а ца догӀуш, Ӏуьйранга ваьллехь хӀун дан деза цо? Ният даза а волуш, Ӏуьйра ламаза хан хьан хиллехьа, цунна марха хир дац цунна, дӀатилла цунна иза, шен парз долчу метте тӀехдаьлла цунна иза. Сарралц марха долуш санна, оцу беттан хьурматан, дийнан хьурматан лар а де деза цо, марха доьхуш кхаба а деза цо. Цхьа кхин ду цига масала, Ӏеламнаха бохуш. ХӀунда аьлча багола хьан ца аллехь, ахь цхьа билгалдаьккхина, иштта ахь хьан ца даладахь даг чу, хьо Ӏуьйкъаш хьо гӀатта а гӀеттина, даа-мала леладакх ахь, хьайн кхана лоцуш марха хин хӀума юург ю-кх ас бохуш долчу хьо а дагахь хилча, хьуна а нийят хила аьлла, иза аьлла Ӏеламнаха. Иза вайн чӀогӀа йоккха кхачо ю вайна, хийла вицвеллачунна, Ӏуьйкъаш гӀатта а гӀеттина, кхана лоцуш марха хин яа-кх ас бохуш, дагахь долуш цо еачи, иза цунна мархан кхачам, ниятан кхачам бу аьлла. Аьлла мегар ду, Дела реза хуьлда. Юха тӀаккха вай динехь дайдарна тӀедогӀу-кх вай юха. Кхин цхьа хаттар ду, и дайдарах лаьцна, вайна ма-хаъара, цхьаболчу нахана къаьстина чӀогӀа хала хила тарло-кх и марханаш кхаба. ТӀаккха царна йитина цхьацца бехказлонаш ю вай динехь. ТӀаккха и оцу бехказлонашах лаьцна хӀун эр дара ахь, маца ца кхобуш саца мегар ду шайн кхабар тӀехь долчунна? Марха кхабар тӀехь дац, ламаз доьхна йолуш йолу зудчун и доьхна йолуш йолчу хенаш чохь дац. Доьзалхо винчул тӀаьхьа и цӀа ца луш, цхьа хан дӀайоьду цунна, оцу хенан юкъехь тӀехь дац цунна. Делахь и хенаш марха цӀе кхин доьхуш кхаба дезар ду цунна. ДегӀаца лазар долуш ву саг, марха ца кхабалуш, и кхаьбча цунна лазарна, лазар тӀечӀагӀлуш я гӀело хилча цунна, цунна ца кхаба бакъо ю. Новкъахь волуш волу саг, некъахь мел ву, марха ца кхаба бакъо ю цунна. ТӀаккха и массо а вай дийцина долуш долу марханаш духа доькхуш кхаба дезаш ду, некъахо ша цӀа а веана, мархин бутт дӀабаьлча доькхуш кхаба деза цо, и зудаша шайн марха кхаба йиш йоцуш, яьккхина йолуш йолчу ханна цо доькхуш кхаба деза, лазарсочо ша гӀоле яьлла меттавечи доькхуш кхаба деза. Цхьа хӀума ду, нагахь санна и лазар цунна меттавогӀу воцуш лазар цунна делахь, цхьа хронический болезнь цунна елахь, неизлечимый елахь, даиман дӀайоьдуш, цо хӀора суьйрина шен марха доха а дар ду цо, хӀума а юург ю цо, но хӀора суьйрина марха чубузарца капарат тӀедогӀу цунна. И капарат 600 грамм ялта ду цо оцу мархина дӀадала дезаш. Иза бутт чекхбаьлча де общий дӀаделча мегаш ду цунна. Цунна кхин марха кхаба а ца эш цунна, цо тӀера далийтина цунна иза. А вуьшта зудчунна, бер даккхош йолуш йолчу, и берах йолуш йолчу зудчунна, цунна а нагахь санна я шен беран даккхош долчу, я шен дегӀан гӀело хилча елахь, цунна и марха дохо бакъо ло, нагахь санна шен дегӀан дуьхьа сагатдеш, шен дегӀан гӀело хила аьлла цо дохийна делахь, доькхуш кхаьбчхьана яьлла, капара даккха ца эш цунна. Нагахь санна доьзалхочун сагатдеш, цунна гӀело ца хилийта аьлла дуй цунна, шена а доцуш, тӀаккха доькхуш кхаба а деза цо, цхьа кхана капаратан ялта дала а деза цо, хӀора ша доькхуш кхобуш долчу мархин царна. Къавелла волуш волу саг марха ца кхабалуш, цунна даимана тӀера даьлла ду цуьнгара кхобан. ХӀинца воккха хилча, воккха хилла а цуьнга ца кхабалуш хилчи, воккха мел хили гӀо дӀадолуш бен кхин тӀедогӀуш долуш дац цунна, кхин меттавогӀуш волуш вац, цундела цо хӀора мархин цо капара делчхьана, и денош марха ца кхобуш Ӏен йиш ю цунна. И капарат хӀинца вай, иза хаттар догӀу нехан, хӀора суьйрина дӀадала деза техьа, тӀехь общий дӀаделча мегар дуй те аьлча, Ӏеламнаха мегар ду аьлла, кхин бутт дӀабаьлча общий дӀаделча мегар ду аьлла. Дела реза хуьлда, вай хьахам дира, делахь а и марха дохош долу хӀуманаш къаьстина ша муьлхачу хӀуманаш, муьлхачу хьелашкахь марха доху вай? Вай элира-кх, цхьа манфаз марто йийцира-кх вай, муьлххачу вай цхьа проникающий йолуш йолу, отверстие йолчу метте гӀолла баго елахь, кхечахьа дегӀ долуш йолу хӀума чекхъяьлча аьлла. Хьан легашка гӀолла чекхъяьллий хьан, цо дохор ду хьуна. Я лерга чу гӀолла, ахь каплиш тоьхча, хьуна хи дахча, цо хьан дохош ду, делахь бӀаьрго ца дохадахь, бӀаьрга чу гӀолла легашка ца кхачча боху хӀума. А мер чу гӀолла хьан оц чохчум чу гӀолла чоьхьа даьлла долчу хӀумано хьан марха дохош ду. Цундела мархи баттахь ламаз эцаш волчуьнга багий-марий хи кхарз, делахь тӀехдаккхий хьол гӀар-гӀар деш легашка дӀа а ма хьо, мер чу гена хьала а ма оза аьлла. Хьуна ца ховш, ахь мер чу гена хьалаоьцуш хьан легашка эккхахь, марха дохуш ду, ахь бага хи кхорзучу хенахь ца ховш хьан легашка эккхахь, хьан марха дохуш ду. Цундела хи делахь, юург елахь, муьлхха дегӀ долуш йолу хӀума, хьуна хаа а ховш, хьан легашка гӀолла, я кхечахьа хьуна чоьхьа ялахь, цо хьан марха дохош ду. Вай даар-малар бохуш долчу хӀуманна ахь вицвелла динчу хӀумано хьан марха дохош дац. Нагахь санна ахьа цхьа тӀехваьлла, хӀунда хьан бага хи ца кхерзийча ца долуш долчу хӀуманна ахь хи кхорзуш хьан легашка иза иккхинехь, цо хьан марха дохош дац. Ца хилча ца долуш де бохуш дерг муьлхха ду, хьан бага нежас хӀума, я доьла юкъе цӀий, я даьлла, я хьан чуьра хьан Ӏеттор хьала дена, Ӏеттор вайн хьан хьахинчара, айхьа-айхьа спровоцировать дина, вызвать дина хьан делахь, цо хьан марха дохош ду, хьо Ӏе ца ваьлла хьан Ӏеттина дохош дац хьан цо иза. Делахь желудок чуьра хьаладаьлла долу хӀума нежас лалуш ду. Хьо Ӏеттавинехь я доьлах цӀий даьллехь а, нежас хӀума маул мутлакъо бен дӀайоккхуш яц. ХӀунда ахь шура бага кхерзахь, сок ахь бага кхерзахь, ахь багара мотт кеча а беш, ахь багара шатта хьа а йохуш, цӀе яллалц ахь дӀакхиссахь а, хьан баго цӀе ялла лалуш яц, ахьа цӀена хи ца леладахь. Цундела хьан легашкара дийна баго хьан бех ялла лалуш ю, аз цӀе я, хьан легаш кхаччалц гӀар-гӀар-гӀар аьлла, циг духе дӀа а кхачош, перз ду хьуна и бага хи кхарзар. Оцу перз дерг ахь деш хьуна ца ховш, хьан легаш хи эккхахь, тӀаккха цо ца дохадо хьан аса. А вуьш суннат долчунна хьо лар а ца велла, хьан легаш хи эккхахь, цо дохар ду хьан аса. Дела реза хуьлда. ТӀаккха марха кхаба шен йиш йолушехь, и марха кхаба дезаш а волуш волу цхьаммо и ца кхабахь, шен ледарло бахьана долуш, масала, и муха ду вай динехь, цунах лаьцна хӀун ду? Шен ледарло бахьана бохуш дерг ахь билгалдаьккха хеза, и кхабар тӀехь дац, ца кхаьбча мега ду бохуш йолчу ойланца велахь, цунна динах дӀаволуш ву иза, хӀунда аьлча массо а Ӏеламнехан ижмаӀ хилла, жимачунна а, воккхачунна а, Ӏилма долчунна а, доцучунна а хаа дезачарах ду мархий бутт перз буйла. Цундела цунна инкарло йина керста волуш лалуш ву. Шен ледарлонна цо дича делахь, къа деш ву иза, сихха доькъуш кхаба деза цо иза. ХӀунда марха дитар шина бахьанаца хила йиш йолуш ду. Хьуна цхьа бехказло йолуш дитина ду вай, хӀунда дийцина долуш волу, цамгар кхетта дитинарг, некъахь волуш дитинарг, зударий ламаз доьхначу хенахь цо дитинарг, иза бехказло йолуш дитина ду. Хьуна ният дан хьо вицвелла вижина а Ӏиллина, хьан ларамаза хьан ният дӀа а даьлла, ахь вай элира кхунна сарралца марха долуш санна Ӏен веза цунна, доькъуш кхаба деза цунна. И хӀуманаш хьан бехказло йолуш хьан дисина марха лалуш ду иза. Бехказло йолуш дисина долуш долу марха доькъуш кхабар важиб ду, сихха кхабар суннат ду, ха ца ялийча, хьайн кама деллехь шаввал баттахь. Нагахь санна цхьаъ бехказло йоцуш дитина долуш долу марха сихха кхабар важиб ду, иза бохург ду, и мархий бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа кхаба йиш йолуш ахь ца кхобуш дӀа мел доьдуш долу де хьуна къа язъеш ду бохург ду. Ду-кх цунна хьукм. Оцу денна а язор ду-кх, цо де мел дитинчунна? Кхаба йиш йолуш цо дитинчу денна къа яздар ду-кх цунна, хӀунда аьлча сихха кхабар цунна важиб долу дела иза. Важиб де дитинчу къа хилаш ду. Ша и ца кхабарна а хир ду-кх цунна? И ца кхабарна, цо ха дӀаяхийтарна къа дина цо, и тӀаьхьатеттарна къа хир ду цунна. ТӀаккха бехказло йолчунна-м, иза бехказло йолуш ву, цо кхаьбчахьана тӀера долуш ду цунна. Значит, кхаба йиш йолуш шен лаамна цо дитинчу хенахь цо и дитина къа хьачийна цо шен хенан ца кхобуш, цул тӀаьхьа доькъуш кхаба деза цунна. Мегар ду, Дела реза хила хьуна, Хьасан-Хьаьжа, Дала мукъ лахь вай кхин тӀейогӀуш йолчу передачашкахь, Дала вай цига кхачадахь, хӀара мархий бутт кхабар кхин хьаха а дийр ду вай. ТӀаккха телехьовсаршна хьовсарна Дела реза хила, тӀаккха хӀара пайдехь долу хаарш тхуна довзийтарна хьуна Дела реза хила, Хьасан-Хьаьжа. Реза массарна а хила. Ӏодика йойла. Ӏодика йойла, марша Ӏойла. يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها.